Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rismini Ramadhani, kelas 2018B PGI PAUD Universitas Negeri Makassar. Hari ini saya berada di Tugu Bambu Runcing atau dikenal sebagai ikon Kota Pangkep. Nah, saya akan mengajak kalian mengelilingi sekitar Tugu Bambu Runcing ini. Mari ikuti saya. Berbicara tentang Kota Pangkep, maka yang terlintas di pikiran di sebagian orang yaitu kota yang memiliki Tugu Bambu Runcing yang merupakan salah satu ikon dari Kota Pangkajene, Kabupaten Pangkep. Tugu Bambu Runcing ini merupakan bukti perlawanan bagi masyarakat Pangkep dalam melawan penjajah dan mengusirnya dengan menggunakan bambu runcing. Tugu Bambu Runcing ini terletak di tengah pusat Kota Pangkep dan bersampingan dengan Sungai Pangkep atau yang biasa dikenal dengan Kali Bersih. Kini, Tugu Bambu Runcing ini dijadikan sebagai taman kota, yaitu Taman Bambu Runcing, dan dijadikan pula sebagai tempat kumpul dari berbagai kalangan, baik itu berkumpul bersama keluarga maupun berkumpul bersama teman. Pada pagi hari, tempat ini dimanfaatkan oleh masyarakat Pangkep sebagai tempat untuk bersantai, berjemur, jogging, olahraga pagi, dan aktivitas pagi lainnya. Memasuki waktu sore hingga malam hari, tempat ini akan mulai ramai dikunjungi. Apalagi saat malam minggu, tempat ini lebih ramai dikunjungi dari hari-hari biasanya. Pada malam hari, tempat ini akan berubah menjadi wisata kuliner yang menyajikan berbagai macam aneka kuliner, mulai dari menu tradisional hingga menu modern yang akan siap memanjakan perut bagi para pengunjung. Tak hanya itu, Taman Bambu Runcing ini juga menjadi surga bermain bagi para anak-anak karena disediakannya berbagai wahana, permainan, dan para penjual mainan untuk anak-anak.
Taman bambu runcing ini juga merupakan tempat untuk singgah sebagai tempat beristirahat sejenak dan mengisi perut bagi para pengunjung yang sedang melakukan perjalanan jauh. Terima kasih telah menemani saya mengelilingi sekitaran Tugu Bambu Runcing ini. Lebih dan kurangnya tolong dimaafkan. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.